Nyoe lôn tanyong basa Aceh kon ngon basa Indonesia, apa? Nanti yo, nanti. Bahasa Aceh ngon bahasa Indonesia. Ha. Boh tomat peue basa Aceh? Boh tomat. Yeh, bahasa, Begam. Boh tomat basa Aceh peue? Tomat. Boh Sumatera. Ha, boh Sumatera. Tapi pasal boh tomat dah keluar. Mana aja kah di Indonesia kan? Mana ada tak Aceh boh tomat, boh tomat. Boh tomat, boh Sumatera. Ha, nah itu boh Sumatera. Ya. Tetap boh tomat dekat. Tetap boh tomat. Kau minyeuk boh manggeh, minyeuk boh manggeh peue? Boh Sumatera. Oh, ini kena peue kau? Boh manggeh, boh Sumatera. Minyeuk jendela peue basa Aceh? Jendela basa Aceh peue? Jendela. Pintoe prak. Pintoe prak. Basa Aceh. Nyan Aceh peue, ha? Sabab Aceh le Aceh, Aceh Pidie. Ya. Nyan dua simpul lapan beungoh nyoe han teutai, ya. Jadi, han tabah ngon bak ji, bak jalur. Han tabah. Teutai ikut boh tomat, eh? Ini bak, ji na bak kamus Aceh nyang mandum. Hana. Ha. Ka saboh tu. Hana, teutap boh tomat je. Hana. Salah, salah, balik, salah. Meunyoe boh saoh, meunyoe basa Aceh peue boh? Nyan boh tiku. Nyang keuneuk lagoe teuma peucikon. Nyan na ikheun teuma. Sabab nyan meunyoe boh tomat hana ikheun teuma, hana keuneuk. Hana ikheun, teutap boh tomat. Nyan kan, nyan nyang na. Meunyoe boh tomat basa Aceh boh Sumatera. Meunyoe boh manggeh basa Aceh boh Mazda. Hah? Boh manggeh basa Aceh peue, Wadi? Nyoe Jepang. Jepang. Oh, Wadi. Ada kata. Hei, boh pik basa Aceh peue? Hah? Boh pik basa Aceh peue na? Boh pik. Ayo, itu. Ya, meunyoe kajak u Aceh Selatan. Nah, ya, beutôi, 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 beutôi. Meunyoe kajak u Meulaboh. Ha? Meunyoe kajak u Meulaboh, ka tanyong. Boh pik nyoe padum. Nyan mama ka itrom. Meunyoe dalam Meulaboh aja keu boh pik. Beungai. Ci jak bak ureueng tuha tanyong boh Sumatera, geujok han. Aku tuha na meuteupeu-teupeu na. Nyan tuha lé. Nyan peue kan? Ya. Nyan tu jaya. Nyan lampu. Nyan jabatan ke lampu kan? Ha, peue? Lampam. Kunci lempar. Ya. Hai, peugah ya, nyoe lampu, bahasa Selatan peue kan? Lempak. Lempak. Lemon. Ha? Nyoe meunyoe basa Aceh Selatan peue keunoe? Nyoe, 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 nyoe. Nyoe, peue? Hana kuteupeu lôn sabab tinggai Aceh Pidie. Nyoe cantik ikheun. Nah, mana jiji? Nyoe dah peugah nyoe, yue bahasa Indonesia ngon bahasa Aceh. Nah, dia kan mau pisang kan pisang. Ini dah jawab sana, pisang ikheun. Hei. Ha, kan ada peng tu. Meunyoe boh rambot, meunyoe bahasa Aceh Rayeuk, bahasa Aceh Pidie, boh rambot. Bahasa Aceh Rayeuk peue boh ikheun? Boh rambot tu, anu, anu. Ha? Boh rambot, ha? Boh rambot, anu, anu. Ha, boh rambot. Ya, meunan lah. Ya, meunan perbedaan bahasa, nah. Tapi apapun cerita, bahasa Aceh, meunyoe boh tomat, boh Sumatera. Meunyoe boh manggeh, boh meuseuta. Meunyoe boh saoh, boh siku. Meunyoe jeundela, pintoe prak ikheun. Oh, pek dekat. Ha, ka meunan.